Maintenant, on va venir en République de Guinée dans la main de ce gouvernement de Facebook. Vous avez vu là, ce que Mamadi Doumbouya a dit là, à Baouri. Les gens là, c'est des comédiens. Wallahi billahi, c'est des comédiens. Que Baouri n'a qu'à vérifier tous les contrats qui ont été signés depuis le 5, après le 5 septembre 2021 jusqu'à aujourd'hui. Parce que la banque, la FMI, la Banque mondiale, il veut prendre de l'argent avec les gens là. Les gens là ont demandé l'audit depuis là. Les contrats de gré en gré, 447 contrats de gré en gré. Et la moitié de tous les contrats là, de gré en gré là, c'est la famille, c'est la famille de Mamadi Doumbouya. Au lieu d'aller faire tout ça là, mais ils n'ont qu'à poser la question à Mamadi Doumbouya. Comment il a eu l'argent là où pour acheter une montre de 2 millions, 2 500 000 euros? Mamadi Doumbouya a eu où l'argent là pour acheter une montre de 2 500 000 euros? Vous avez vu ce qui s'est passé en Co5. Révolte populaire là, ça va arriver en Guinée. Mamadi nous dit de fermer les, c'est-à-dire de veiller sur les frontières là. De fermer pour le moment les frontières, c'est ce qu'il veut dire. On ne sait pas qu'est-ce qui se passe, mais lui, Mamadi Doumbouya, il sait qu'est-ce qui se passe. Moi, je vous dis encore aujourd'hui là, écrivez et gardez la vidéo là. Au moins vidéo français de Waragata. À partir de fin août là, ou le mois prochain là, septembre là, même les forces spéciales là, hein, Mamadi n'aura plus l'argent pour payer les forces spéciales là. C'est pour cela qu'il est en train de dire à Baouri d'engager le procédure là pour prendre de l'argent dans la main des gens là. Mais Ousmane Gawal, il faut te préparer de. Ousmane Gawal, le fainéant Ousmane Gawal, il faut te préparer. Tu vas lire l'heure. Pourquoi Mamadi a mis Charles White? Je vous ai dit, c'est pour cela qu'ils ont fait tomber Charles White. Parce que Charles White avait mené une enquête. Il a pris tous les dossiers là, il avait remis à Mamadi Doumbouya. Quand ils ont vu ça là, qu'ils étaient en danger là, ils ont complotisé contre Charles White. Ils sont venus humilier Charles White pour humilier, pour tuer même Charles White. Mais Charles White n'a rien dit. Charles White a tous les dossiers là. C'est un règlement de compte, le pays là. Vous allez voir ce que Charles White va vous faire. Baouri aussi. Ousmane Gawal, tu vas voir. Ousmane Gawal, d'ailleurs, dans ces dossiers-là, on parle plus de 200 milliards, 243 milliards de francs guinéens dans les dossiers d'Ousmane Gawal. Sans compter maintenant le problème que Ousmane Gawal a créé encore au Sénégal là-bas. La notification des magistrats de Dakar là aussi va arriver à Conakry. Affaire de passeport là, et affaire même de drogue là, Ousmane Gawal, il est impliqué dans l'affaire de drogue encore à Dakar là-bas. Donc Ousmane Gawal, vous avez vu maintenant, il ne parle plus. Qu'est-ce qu'il fait? C'est un showman. Il montre la photo de sa femme et lui, ça dit, petit, tu n'as rien compris. Tu n'es pas intelligent plus que Mamadi. Mamadi est plus bandit que vous. Mamadi est plus bandit que vous tous. Mamadi, venir tromper même là, c'est-à-dire le Coran et la Bible. Ah non, il faut être un surdoué de tromper même la Bible et le Coran. Mais Dieu n'a rien dit. Dieu lui a montré qu'il n'est rien, qu'il était un petit vampire misérable. Wole ka ken ka fon ko dankaden ne Mamadi Doumbouya. I b'a fɔ tun Aldi Mone, GMD mɔli wuli na. GMD, d'abord, la définition, c'est quoi? Grand menteur délinquant. GMD, c'est grand menteur délinquant. Il a dit, mun ko dankaden ne Mamadi Doumbouya di. Albra ye, ale arabe, alabra halaki ɲamen kantiya. On peut faire ça, tu as l'argent, tu peux pas te soigner. C'est une malédiction de Dieu. C'est une trahison. Mamadi a trahi même la Bible. Il a dribblé même Dieu. Même le Coran et la Bible. Sans parler même des Guinéens. Mamadi a dribblé tout le monde. Mamadi a dit, les vidéos de Mamadi, moi, j'ai pas envie de faire répéter ça. Que les gens ne considèrent pas, quand ils prêtent serment là, que tôt ou tard que ça va les prendre, ça va les reprendre. Dieu merci que toi-même tu connais ça. Que ou aujourd'hui ou après, ça va les prendre. Donc, Mamadi Doumbouya est en difficulté économique à l'heure là. Tout ce qu'il est en train de dire à Baouri là, c'est tape à l'œil. Parce qu'il veut tromper encore l'FMI, la Banque mondiale. Tantôt, c'est comme ça ils ont menti, non? Vous vous rappelez au temps de la tête de phacochère là, Goumou. Ils se sont regroupés comme des prostituées. Ils ont pris l'avion, ils sont partis se verser à Dubaï là-bas, qui sont venus prendre 7 milliards à Dubaï. Où sont les 7 milliards là ? Ils ont parti, les médias, ils ont fait des bruits, ils ont menti. C'est-à-dire, les gens là ne vont jamais arrêter de mentir aux Guinéens. I ye mu wule damma, alkiyama no way. E, c'est-à-dire, e hana mara bole gouvernement birin tongo e siga Dubaï. E tan siga 7 millions tongo de Dubaï. 7 milliards. Où sont les 7 milliards là ? Aujourd'hui, vous venez encore parler de Simandou 2040. Simandou 2040. Banda Kani a dit, Simandou 2040, qu'est-ce que ça va donner à la Guinée ? Mamadi ne va rien apporter pour ce pays-là. Il a dit ça sur Afrique Média, Banda Kani. Simandou, Simandou, Simandou. Il dit Simandou, Simandou, c'est quoi ? Il y a quoi dans Simandou là ? Et ils ont menti jusqu'à ils sont venus se rattraper eux-mêmes. Bah Oury est sorti dire que les 3 ans qui vont venir là. Ah ! Je vous ai dit, il n'y a plus l'argent. Même les forces spéciales là, à partir de fin août là, ou le mois prochain là, les fonctionnaires guinéens ne vont même pas avoir de l'argent. Ils ne vont pas avoir leur salaire. Vous allez voir, le pays là, ça va péter. Révolte populaire que Mamadi Doumbouya a dit devant Alain Foka, que c'est ça le qui lui fait peur là. Révolte populaire là, ça va arriver. Vous avez vu, l'Anko 5 là, les femmes sont sorties, et hier là, les femmes sont sorties, non ? Vous avez vu la colère des femmes. Wo keli, Guinée ne he toroma, e débrouiller, e he ga dembaya balo, e he ga dime balo. Wo siga woni keri avaria. Nema e balo e fe maden na gai. Anko 5 mat, 36 yire biri, wo sana Guinée bini toro men, woni keri men. Ne torogi. A kolo mange ani bire ma la Guinée, Guinée na singe a fait anticiper ma. Lansana Conté ga sende, 2 au 7 février la. Guinée na singe mini, e na gone Lansana Conté ma. To, Guinée, les femmes sont sorties à Conakry, Anko 5 là. Est-ce que wo bare to gaz bulara? E mu gaz yo bulara ibiasi. E mu susama. Parce que Mamadi est en danger. E mu ama panique ra kel fe. Est-ce que aujourd'hui wo bare to gaz bulara Guinée ma meni? Mais avant ça là, Guinée no manifestation na banu 36 avaria meni. E fama ne gaz bula Guinée ma. O hageli soto o tan la Guinée ke. To pourquoi e mu fage gaz bula Guinée ma? Parce que lo Mamadi ha position, sori nde do Mamadi be, e na occasion di tanu, e na, c'est-à-dire, il y a de ces militaires qui sont assis contre Mamadi aujourd'hui. Ils cherchent seulement une petite occasion. Aujourd'hui, les femmes ont manifesté, non ? Anko 5. Est-ce que vous avez vu les bandits là lancer des gaz là-bas ? Non. Ils sont venus violer les, ils sont venus, c'est-à-dire, brutaliser les femmes. Non. Vous pensez qu'ils sont bêtes ? Ils ne sont pas bêtes. Parce qu'ils sont en faible, c'est-à-dire, ils sont dans une position de faiblesse. Onon Fulɓe ko mi wolanta on kon. Yo andi Fulɓe ɓen inni, wo dirudiri ko haa ka jimbal. En jooɗike Lagine ɗo haa arɗo ka laamu o, arɗo ɗumanagol o ko pullo o yawoto. Ɓe yeltay ɗo, ɓe, mi wolino ɗum gila neeɓi. O yi vidéo, o sosojo vidéo ko waɗi kon ka. Wo enen Fulɓe en wayi wasi ko en huɗaaɓe. Ɓe aray ɓe bonnana en, ɓe wara en, ko ɓe waɗi en o enen en jooɗi en innugol ko Alla. O sosojo on inni wo en accu innugol piiji fow ko Alla. Si ɓe waɗi en, yen yotto. Depuis duuɓi jelu min lan wolude ɗum, gila o tan Alpha Condé lan wolde ɗum. Jooni non si sosoɓe goo ari wolugol jonnutugol lan goonga, ko mi wonanano e leñol Fulɓe ɓen ko en immo wakkilo ɗen. Si ay wona windi ka deftere, mo waraniima ko ya waru, ko ya waru mo. En jooɗii ɗo jooni, o suka ɗo mi anndaa wo ko Amérique o woni. On va écouter cette vidéo ensemble, hein. On va écouter cette vidéo ensemble. Partagez et mettez le cœur. Chacun va assumer ce qu'il dit sur les réseaux sociaux ici, là, tôt ou tard. Vous venez ici, vous parlez menace de mort. Parce que nous, on s'est calmé, on s'est trop calmé. Maintenant, là, on va plus se calmer. Je vais me mettre en contact avec tous les blogueurs peuls, tous les communicants peuls là. Arɗo ɗo hannde kadi wo attaque leñol pullo ɗo, ɗumani en o, tan accu hannde kadi. Il faut plus qu'on se laisse faire. Parce que trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Lui-même, il ne connaît même pas le danger de ce qu'il est en train de faire. Heureusement, tu n'es pas en Europe ici, là. Si tu étais en Europe ici, là, moi, j'allais m'occuper de toi. J'allais m'occuper de toi. J'allais te montrer, sortir sur les réseaux sociaux là, insulter les gens, ça a une condamnation. Insulter surtout une ethnie, une ethnie, ça a des conséquences. Mais je vais rentrer en contact avec Tidjane. On va organiser ça très bien. Vous sortez ici, vous insultez les parents des gens, et puis même, tellement que tu es ignorant, tu n'as pas été à l'école, tu te permets de dire que tu vas tuer tous les Peuls, comme ça. C'est très grave ça. C'est très grave. C'est là-bas que j'ai compris que tu n'as pas été à l'école. Tu n'es qu'un analphabète. Même Doumbouya a été à l'école plus que toi. Tu viens insulter les gens à cause de Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, c'est ton papa? Mamadi Doumbouya, i fa le Mamadi Doumbouya de? I baaba na Mamadi Doumbouya la? Manjoula Sylla, c'est ta maman? Vous venez ici, vous défendez Mamadi Doumbouya, vous insultez les gens, la famille des gens, les mamans des gens à cause de Mamadi Doumbouya. Est-ce que la maman de Mamadi Doumbouya, c'est ta maman? Peut-être même ta maman, elle est assise même à Conakry là-bas. Même 100 dollars, tu ne peux pas envoyer à ta maman en Guinée par mois. Inga peut-être en gagnant na la Guinée, mais la famille birin toro. Hali kobiri, hali mali beke amuna gani manebe. Mais une fois betu, e wa Mamadi Doumbouya be. E bar kele me nga kombide. E bar kele, c'est-à-dire, ira ethnie attaqué de, e bara findi ethnie fera. Vous insultez l'ethnie des gens à cause d'un délinquant, à cause d'un voyou, un criminel qui a été déjà empoisonné, qui est à la fin de sa vie. Chacun va assumer ses propos sur les réseaux sociaux ici, là. Wallahi, billahi, tallahi. Les vidéos, là, on va les garder. Parce que ça, trop, c'est trop. Donc, je m'adresse à tous les communicants, tous les blogueurs peuls et communicants. À partir d'aujourd'hui, i yaltuɗo ɗo wo, attaque leñol pullo wo. Wallahi, billahi, tallahi. Si ko on tigi ko Europe ɗo, mi maccanta on. À partir d'aujourd'hui, hein, à partir d'aujourd'hui, si c'est en Europe ici, là, quelqu'un n'a qu'à sortir ici, là, maintenant, insulter même tous les Peuls ici, là. Tu peux insulter quelqu'un si tu veux, il faut l'insulter. La personne, s'il connaît ses droits, il va prendre la vidéo, rentrer à la police, porter plainte devant un procureur, devant la justice. Mais quelqu'un qui va se permettre aujourd'hui, à partir de maintenant, là, insulter toute une ethnie, là, tous les Peuls, là, moi, je veux mettre fin à ça. Ƴettude hannde, mi tonga mi hirsu. On va mettre fin à ça. Mi wiyonu fa be sono, i fule biri nga kombi ki. Muni nga kombi mane, hay, inga bara faga. E inga rakel mane gaburu kui, e ma kitima. Mi wiyonu fa be sono, i fule nga kombi, mumini mane be. Muna ka inga kombi mane, han fen mini tableau ma. Mi wiyo muna luma sono, o be sono. Wonu fa be, wonu fa fule nga kombira, wonu fa ira ba, mu fule faga ma, mu ira ba ma. Hey, à partir d'aujourd'hui, ça c'est fini. Celui qui est culotté, mi kere nga nyen gedira mini be sono, a fule biri nga kombi be. Ha wo ama fule kombi fe, wonu megi na gere, wo mini wa kombi. Ha na ha droit kolo. A vidéo na tun tongo ma, a siga police, gendarme, e goin. A vidéo tongo, a traduction na ba a sebe, il dépose la plainte. C'est simple. Avec la vidéo là, maintenant le procureur va convoquer, c'est-à-dire appeler les gendarmes, ils vont aller te laisser la notification de te présenter à la justice pour injure publique, instigation à la haine. Vous avez compris, non? C'est comme ça que ça fonctionne en Europe ici, là. Vous ne pouvez pas vous permettre de sortir ici, là, tout le temps, insulter les Peuls. On va tuer, je vais tuer tous les Peuls. Toi, tu es qui pour tuer tous les Peuls? Un maudit comme ça, là, tu es qui? Un analphabète. Tu n'as pas vu comment tu es noiro. Ça se voit même que tu es ignorant, tu n'as pas été à l'école. Tu viens t'attaquer à une ethnie là, tu vas tuer les Peuls. Tu es qui? Que les Peuls sont en train d'insulter les Malinké, les Peuls sont en train d'insulter Sékou Touré. Tu n'as pas vu Dia, il est en train d'insulter la maman de Mamadi Doumbouya. Tu es où? Tu ne vois pas ça là, tu es aveugle. Dia na Ali n'insulte pas la maman de Mamadi Doumbouya. Votre Madik sans frontières là, il n'a pas dit que votre président c'est un menteur. Ils n'ont pas insulté Mamadi. Qui n'a pas insulté Mamadi ici? Oulé Modou n'a pas insulté Mamadi. Mais comme vous avez une haine contre l'ethnie Peul là, surtout contre Cellou Dalein là, à partir d'aujourd'hui, mi wiyonu mini be i fule nga kombi, ni nga kombi mane, ha inga na gaburi nan kui, e inga ra kel mane, e makiti. Mi wiyonu min be sono i fule nga kombi. Yaltuɗo ɗo hande kadi, yenni nene fulɓe ɓen fof. Mi ara mi yenna e nene on tigi ha ɓe mina nene makko ka gaburi. Trop c'est trop, enen fulɓe, Yen ƴetti hoore men, yen waɗi hoore men komooɓe, anna en alaa valeur. Ko honɗum ɓe ɓuri en Lagine? Ko honɗum ɓe ɓuri en? Ko honɗum ɓe ɓuri en? Yen janngi ɓuri ɓe. Yen mari jawdi ɓuri ɓe. Yen faami aduna Alla ɓuri ɓe. Ɓe aɗe bila korowoy aray ɗo, jooɗo ɗo, ina nene fulɓe ɓen fof, niire maɓɓe, ni niire maɓɓe. Yen jooɗi ɗo, yen waɗi hoore men. Se nanguno gooto ɗo, taƴuɗen kolooje makko ɗen, on sikkude ɓe yaltayno kadi ɓe yenna pullo goo. Yen waɗi hoore men fuyanteeɓe. Yen jooɗi ɗo, ko innugol tun ɗi ni, mamaya, mamaya tun yen jokku. Ɓe no yawo en hay Europe ɗo, dans les pays de droits de l'homme. Yen leyɗo porto ɗo, goɗɗo yalta ɗo, yenna nene fulɓe ɓen fof, fof no jooɗi no ɗumani ni. He, c'est très simple. Ko Europe wonɗen ni. Kala yaltuɗo ɗo yenni nene pullo wo, leñol pullo wo, vidéo on tun ƴettata. Sa ƴetti vidéo on, joina mo, winda e français ko woli kon fof, waɗa article ji ɗin. Je pense que l'article en France, maintenant, ko article 216 ou combien là, je me rappelle pas. Ƴetta, winda, yeha ka gendarmerie, tira kadi photo makko, tu déposes la plainte chez les gendarmes. À travers la photo là, s'il a des papiers là, on va le repérer. C'est très simple. Menen en jooɗi ɗo tun, yennuɗo pullo o, mo ɓe no jokki golle mum, mo ɓe no ɗaɓɓude mbuuɗi. En ɗaɓɓay mbuuɗi ɓuri portoɓe. Ko haa honde ɗaɓɓeten mbuuɗi leyɗo porto, ɓuri portoɓe moƴƴinɓe mbuuɗi, moƴƴinɓe oto. Enen alaa dignité, goɗɗo aray ɗo yenna nene men en fof, nene fulɓe fof en jooɗi tun en wolata fuu. Annda ɗum ko mawɓe Fuuta Jalon kadi no jooɗi ɓe jentaade ɗum. Ɓati ɓe fof hiɓe connecté ka réseaux sociaux. Kono ɓe yaltata ñande o ñande ɗo yenna nene fulɓe, enen en jooɗi ɗo en wolata fus. Bila ko woy koye alaa hay ka waala Europe ɗo, ma Amérique. Yalta ɗo yenna nene fulɓe. Ça veut dire quoi ça? Mo si babo ya wo ka fula nane, andi nane ne ha, ni na brasa e gaburi kono, ina da wuli gaburi kono. Andi na mane ne hadi, ha ina sudi bo gaburi kono ka si kenema, ka fo jafama. Nan ma ken koyo bo. Mo si babo ya wo ko ka fula nane, andi anda ti nane ni. Ni ka fulal bele, andi maninkal be nane ni fana. C'est comme ça. Tolérance zéro. Mi yonu min be sona fulen ga ko muna, muna on ga kombi mane ha won ge keli gaburi ko e do munu ge won ga kombi dan keli gaburi ko ano do won inga won ga na falama amba ita ngadie. Wo kori heri. O muno mo wende so réseaux sociaux ha o mu fulen ga e kombi. Projet mundu na wi. Wora bolo fote tabe situation yo muna wi. Guinée na o balo mabe. Wo sa Guinée gambira o sa sande zigolo. Wo zigolo vira ba febe. O situation mun o yi. Na de belebele ma na o yi réseaux sociaux, wonu kelbe, wo live rabi. Wonu fa Mamadi Doumbouya, o wonu fa mege nga kombi Mamadi Doumbouya ga fera. Pe won Mamadi Doumbouya nga won ga nara. Wo baba nana Mamadi Doumbouya ra. Ka wonu Mamadi Doumbouya wo baba kere nara. Quand Mamadi Doumbouya était pauvre ici là, qui est parti donner de l'argent à Mamadi Doumbouya? Des escrocs comme ça là, fulanka foyi ma to, fe kolontare, duniyante, lellemoy. Kono wo yalange. O tambe a, sadi, mige to sende ma, mige ga one. Na nga nyen gedi, na nga nyen gedi tungo be so na fuli biri nga kombi be. Won fote tai sam. Je prends les promesses là pour tous les peuples. Moi seul. Mbara na garantie to ngoto fule biri men. Ƴettani en ndi awdi. Leñol pullo kala wonɗo Europe ɗo, kala yaltuɗo yennuɗo, hande kadi leñol pullo ɗo. Mo wawi noon yennugol blogueur jo. Ça c'est entre eux là-bas. Mais innugol ɗo yalta yenna nene fulɓe ɓen fof. Je prends garantie là en Europe ici là. Les États-Unis, je ne vis pas là-bas. Mais Europe ici là, ça ne va plus se répéter. À partir d'aujourd'hui, je promets tous les peuples là, je prends garantie là. Je prends garantie là. Comme ça, on va aller devant un magistrat à Paris ou en Belgique là, ou en Angleterre, partout là, en Europe ici là. On va aller se justifier. Quand on va prendre une personne, on va le mettre en prison 2 ans, 18 mois de prison là. Et il va payer amende de 5 000 euros, 7 000 euros. Comme ça, vous allez comprendre, nous sommes dans un pays de droit. Ici, nous ne sommes pas en République de Guinée. Vous insultez la maman des gens pour Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, c'est qui? Quand il était pauvre là, qui connaissait Manjoula Sylla ici là? Qui a aidé la maman de Mamadi Doumbouya quand Mamadi était pauvre ici là? Qui de vous a aidé Mamadi Doumbouya ici là? Qui dan kade ma to, u fama be, u famille, c'est-à-dire, fule biri nga kombi Mamadi ga fera. Mamadi to na tore ku ya nanga. Mamadi unja ginama, Aïssa Doumbouya, a tonu yere matima kankan, yere boroge. O kobli finama. Des escrocs comme ça là. Aïssa Doumbouya, quand elle souffrait là, à Kankan là, quand elle vendait les poissons pourris là, Qui de vous est parti donner même 100 euros à elle ou 50 euros? Dankade ma to, Koulamate. Hein? Koulamate ma to, ministère de Koulamate. Vous n'avez pas honte, vous muyagima. Aïssa Doumbouya avec la maman de Mamadi Doumbouya, et ton acteur est Kouibé. Je ne veux pas rentrer dans la vie privée de Mamadi Doumbouya, mais tout le monde connaît la maman de Mamadi Doumbouya. Quand elle était à Kaloum là-bas, chez Djadja là-bas, qui ne connaît pas la maman de Mamadi Doumbouya? Qui ne connaît pas la maman de Doumbouya quand elle était à Kaloum là-bas, chez Djadja? Vous voulez qu'on parle? Mais la vie privée de la maman de Mamadi Doumbouya, ça m'intéresse pas. C'est Mamadi Doumbouya qui m'intéresse, le délinquant là, le voyou, le bandit là, le criminel, le braqueur là. Vous avez vu la déclaration de la CEDEAO contre le délinquant là. Ça, c'est un pays, ça. C'est comme ça on dirige une nation. Regardez que le voyou là, il dirige la Guinée comme un Colombien, quoi, hein? Comme un des narcos. Il sort dans la voiture, il fait comme ça là. Ça, c'est un homme responsable, ça. Nous, on va rester devant les gens comme ça. Ora bolo be, on fa Mamadi Doumbouya soutenir, on fa mire nga kombira. Pe, on Mamadi Doumbouya, on nga kere nara. On nga kere nara. Mamadi Doumbouya nga to na tore, anu Mamadi Doumbouya, anu Aïssa Doumbouya. Mamadi a famille to na tore. Nde na woya ma be na an 100 euros tongo, a fi Mamadi Doumbouya nga ma, ou a fi Aïssa Doumbouya ma. Mais vous aussi, wo yaagi don droti. Wo yete yala. Wo mi kombi ma be sende sende. Mi ni bara Mamadi Doumbouya nga kombi be combien d'années? Combien d'années vous avez insulté sa maman ici là? Combien d'années vous avez insulté la maman de Idi Amin ici Amara? Combien d'années? Wo nga kombi ma logo logo. Vous insultez, wo ne nga kombi fait réseaux sociaux ma logo logo. Après, wa fa, wa fulanka fuyara, je suis le ministre de la défense de Mamadi Doumbouya, on fa Guinée kombe mate. Oh, ça dit, wo be ngai mudo. Ala barge o dankade. Ora bolo be, o be no wa ko biri fin fote tabe. O tambe a Facebook na mutambalo ma. Facebook mutamu compte Facebook ama. O yoma mi ne vidéo rabama. Il y a les vrais Guinéens ici, hein. Parmi nous, il y a les vrais Guinéens. Ne wa ma la Guinée ga masara, alo Côte d'Ivoire, alo Sénégal. Sariya ga so la Guinée. E mi re faga ma be force spéciale, Guinée faga ma be logo logo. Kiki muna. Vous ne voyez pas ça là? Ou a fait birin, si tu parles de Mamadi seulement. Mamadi est un escroc, Mamadi est un menteur, Mamadi est une abomination pour ce pays-là. C'est un voyou. Qui ne connaît pas Mamadi? Regardez les vidéos de Mamadi avant, qui va jusqu'aux Nations Unies, il ment. Il a menti devant tout le monde. Mamadi, c'est qui? C'est une honte pour ce pays-là. On lui a dit qu'il ne peut pas diriger le pays-là, il ne croyait pas. Aujourd'hui, il est entre la vie et la mort. Avec tout l'argent qu'il a volé à la Guinée, voilà quelqu'un qui dit à Bah Oury de faire les enquêtes maintenant sur le... Quel contrat? Mamadi a pris 2 500 000 euros, acheté une montre. Mamadi Doumbouya, sa famille a pris l'argent là-haut. C'est pas l'argent, c'est pas les armes qu'il est venu prendre pour braquer une nation. Comment Mamadi peut se permettre d'acheter une montre à 2 500 000 euros, tandis que les fonctionnaires ne sont pas payés? Les enseignants là, depuis combien d'années les enseignants là ne sont pas payés? Les gens souffrent en Guinée. Vous avez vu la révolte qui s'est passée en Co 5 aujourd'hui. Les femmes ont révolté. Trop, c'est trop. Mais révolte populaire là, ça va arriver. On kilo wa unyen gedira min be sono wa fule birin ga kombi. Ngbe ngbe tongo mane na soto birin na kirin kirin. Na ha bariya na ra, bariya ma se mo be réseaux sociaux ma. Ha so so wi dara. D'ailleurs, e na fule na, na fule mu na de. E fule di, na e fula ne tan ne mu ma soto. Na na re na mba fule di. On kilo wa fo nyen gedera be sono wa fule ngai kombi. Ha? Won gani re na gaburu ke, munu ge sebula de won ge ma. E won ge fure na na. Won ga fure ne na na kelma gaburu ke, won ga do. E a so la fala wodie. Madi ma nyondon na ba ma sono. On wa Mamadi défendre fe, wa défendre. O Mamadi a bilan so muyira. Donnez-nous le bilan de Mamadi Doumbouya. Si c'est pas détournement, corruption sur corruption. Simandou, Sala. Ils ont menti ici, là. Ousmane Gawal, les 2000 taxis là sont où? Les 40 avions là sont où? Les 600 bus là sont où? Les 30 bateaux là sont où? Qui quittent Conakry jusqu'en Gambie et Sierra Leone. Qu'est-ce que les gens là nous ont pas dit? Où est l'usine de voitures que Mamadi nous a montré en Guinée là? L'usine de voitures là où? Où est l'avion là que... Il veut couper le live. Si vous coupez, je recommence encore. Voilà. On va écouter là, on va écouter ça là. Vous sortez ici, vous insultez la maman des gens. Vous êtes malade, c'est quoi? Toi, tu peux prendre des propos comme ça dans les... dans les pays des droits de l'homme, et puis tu t'affiches comme ça là pour Mamadi Doumbouya. Mamadi te donne quoi? Mamadi, monsieur Somaïra. Tu n'as pas vu les gens ici, Dia Ali a insulté la maman de Mamadi ici, combien d'années? Ça là, vous ne voyez pas. Vous ne voyez pas ça. Hein? Le farfelu là, le maudit qu'ils ont pris là, qui était, comment ça, Koumbassa. Koumbassa a insulté les Malinké ici là, combien de fois? Koumbassa a insulté les Malinké ici, combien de fois? C'est pas Koumbassa qui est en prison aujourd'hui, à Coyah là-bas. On va être, mon frère, nous, on va te régler, on va te soigner. On va écouter la vidéo là ensemble. Écoutez, hein. Tous Écoutez. vos parents. Écoutez la vidéo. De Conakry au Fouta, les Peuls qui sont à l'UFDG. Moi, je rentre aujourd'hui, c'est le président Doumbouya qui va m'accueillir à l'aéroport. Ton papa, quoi. Inch'Allah. Je vais rechercher toutes vos familles. Je vais exécuter tous vos parents. Écoutez, De Conakry c'est trop grave. au Fouta, Les propos là, c'est trop grave. les Peuls qui sont à l'UFDG. Moi, je rentre aujourd'hui, c'est le président Doumbouya qui va m'accueillir à l'aéroport. Inch'Allah. Je vais rechercher. Donc, je vais te dire, mon frère, tu es rentré dans un problème. C'est Dieu seulement qui va t'aider pour sortir dans ça là. Parce que moi, j'ai mené mes enquêtes, on m'a dit que tu vis aux États-Unis. Tu as eu la chance. Mais les États-Unis, les Peuls qui sont aux États-Unis là, onon Fulɓe wonɓe Amérique, si on accani ɗum, haray on fof ko on huɗaaɓe, ɓii huɗaaɓe. Si on accani o foutaise ko yalti ɗo woli ko, haray on woni huɗaaɓe, ɓii huɗaaɓe. Fulɓe buy no Amérique no mari jawdi. Yo mari jawdi, yo andi sariya, yo woɓɓe ko avocat ɓe. Yo andi on to feƴƴete. On ƴettay o vidéo, enregistre mo. Yaha on dépose on, portanon mo plainte. So alaa non kadi kaydi, hara o hewtiti kadi Lagine. Yo andi si kuddi nangi woɓɓe goo kono. Na wayni ɗo o so hewti Lagine ko Mamadi Doumbouya jaɓɓoto mo. Wonno haray, machallah, wonno hara o alaa kaydi ni. Si plainte on ɗumanama tun, ɓe rapatrier mo tun, Mamadi Doumbouya kadi yaha jaɓɓo mo ka aéroport. Tidiane la puissance, mi nodda janngo Tidiane. Ça là, on peut plus tolérer ça. En waawata muññagol ɗum hannde kadi. Trop, c'est trop. Ndaari huɗaaɗo no yalta ɗo ina wo kanko wo so yahi Lagine. O wara e Fulɓe ɓen fop. Wo yahi ka famille Fulɓe ka woni wo wara ɓe fop. Enen en jooɗi ɗo yen yawi hoore men. Kono goɗɗo teddinta en, en mari mbuuɗi, en mari piiji ɗin fof. En teddina hoore men. Ah, bomboclaat. Ko ɗum nangi leñol Pullo. Na mawɓe Fuuta Jalon yaltata ina yaha wolana gouvernement, ɗum ɗo waɗi ni, ɗum ɗo waɗi ni, men toŋa men hirsurta, ɗum ɗo fillito. Ɓe no jooɗi tun ñaamangol sadaka, koye bilakoro e maninkawoy. Onon on ala, c'est-à-dire on ala gingil ɓernde. Onon Fulɓe, mawɓe Fuuta Jalon, sifa ɗi piiji onon sunnata on. Bilakoro yo jooɗo ni e réseaux sociaux ina wara e leñol Fullo fof, yaha yenna nene Fulɓe fof, yon jooɗi on reeni ɗum. Si ko argol ɗo, Pullo, si Pullo, ɓiɗɗo Pullo yalti ɗo waɗi vidéo, haalani on goonga, ina no o teddina on. Ko honɗum faalaɗon, ko men ƴetto men towna on dow. Machine tracteur on ara towna on dow, on ino men teddini on. On ala idée ngayngu ko ɓe woni e waɗde leñol men gila 1958, gila temps Sékou Touré haa hannde, on ala idée ɗum. Ko ɓiɓɓe Fulɓe njelo wara Lagine ɗo. Ko Mamadi Doumbouya wari yimɓe ɗo, ka Lax ɗo, yimɓe njelo. Alpha Condé kadi a wari, o wari ɓiɓɓe Fulɓe. Sékou Touré kadi a wari, o wari ɓiɓɓe Fulɓe. Ɗum fof han jooni en heɓaali hakkil. Yon doga tum ɓaawo ɓe maninkaaɓe, yo ɓe jooɗo e hoore men, ɓe buwa, ɓe coofa e hoore leñol Pullo. Min ɗo mi ƴetti garantie Europe ɗo. Wallahi, billahi, tallahi. Kala yaltuɗo ɗo hannde kadi Europe ɗo, o yenni nene Fulɓe ɓen fof. Mi haalani on, mi ƴetti on garantie. Si mi halkaali on tigi, mi lannaali fii makko, haray mi anndi na mi ɓi wali. En Europe ici, ça c'est fini. C'est-à-dire, non. Eh, non, Pullo no mari mone. Ye mari mone. Ye mari mone Lagine. Mone waray leñol Pullo Lagine. Eh! Immiiɗo wono uddutude vidéo makko, yenna nene Fulɓe ɓen fof, yenna Cellou Dalein, yenna Hajjat Ma Dalein. C'est-à-dire, ah non, mi anndaa honɗum nangi en. Wallahi, billahi, tallahi. Yon ɗi sikkude sen teddinaali hoore men, goɗɗo teddinay on. Goɗɗo, sa teddini hoore ma, goɗɗo teddinte. Sa teddini hoore ma, goɗɗo teddinte. Sa teddinaali hoore ma, goɗɗo teddintaa ma. Eh, le bâtard Diali, il est venu ici, il a insulté la maman de Mamadi Doumbouya. O munato. Des maudits comme ça là. Vous n'avez pas vu comment il a insulté la maman de Doumbouya ici? Ou bien je vais faire jouer la vidéo encore, vous allez écouter. Non, mais Fulɓe no waawi ittugo, no yawo yimɓe trop. Je vais rechercher. Tu vas chercher tous les Peuls. Nous, on va te chercher. Je te garantis ça là. On va s'occuper de toi. Wallahi, billahi, tallahi. Tu dis que tu vas chercher tous les Peuls. Nous, on va te chercher maintenant. Ne t'en fais pas. Moi, on va s'occuper de toi. Comme tu es aux États-Unis là-bas, c'est un grand pays de droits de l'homme. Il n'y a pas de problème. Vous ne voyez pas ça là? Alla dankaden, almal bodiyalon. Yerolon baliden le aldi. Vidéo mɛn alima mɛn Mamadi Doumbouya nanen de la. Atre Mali waati mɛn na. San jeli mɛn Mamadi Doumbouya nanen de la. Ayamara nanen la, Idi Amin nanen de la. Alima mɛn ye. Albe brake ɲa fuyenden di. Dankadel. Ale bola yan ka fulal be nanen ni ka ketiyan. Momel bra Mamadi Doumbouya nani ka maninka del be nanen ni. Ale o tala kalma do ala ka wodi dalma. Dankaden ya le tiwoya. Ale sela mun ne fɔla ndele. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire, nous? Vous êtes des maudits. Quelqu'un qui insulte la maman de vos parents comme ça, là, depuis des années, des années, et vous allez appeler ce bâtard-là encore, vous l'appelez encore, il vient à côté de vous, vous lui donnez l'argent pour insulter la maman de Alpha Condé, Sidia, Cellou Dalein, sa femme, les blogueurs, les communicants. Vous n'avez pas honte? Quelqu'un qui a humilié la maman, soi-disant, le président délinquant là. Quelqu'un qui a humilié sa maman, combien d'années? Combien d'années il insultait sa maman dans la langue soussou ici là? I dankadi, halle dankadi alma woye. Mais Mamadi Doumbouya nane ne ɲama kan. Yerolon bali de la gbenye, kolon bali. Ali yɛrɛ ti mali ala o. Mun alma tabla men juro. Mo men ala ka Mamadi Doumbouya, alko ko président ne Mamadi Doumbouya di ka. Men don bra Mamadi Doumbouya nane ni, ka nane ni ha brase. Ka bɔ fana Mali la ka don Laginɛ kɔnɔ. Al ka mobili ta fana k'a d'a ma. Ko ayiwa, fula nane ni. Ko ayi, vous pensez que ça donne l'honneur, c'est-à-dire à Mamadi Doumbouya et sa maman? Ça là, ça plaît à qui? Voir des vidéos comme ça. Moi, je dis, je suis plus intelligent que vous. C'est-à-dire, n kunkolo sini ka tɛmɛ al kun na. Ne ti Mamadi Doumbouya nane ni la. Ala dankadenya, comme alma réseaux sociaux lo. Nda alma karanya réseaux sociaux. Na o matin kama ne réseaux sociaux ra. Mamadi, a bara campagne ra ba Mamadi be, e moto fi hama, birin bara bangi soto, nde bara 200 000 dollars soto. Pe dankadina na Mamadi ra, Mamadi hafa, kobiri fi mi, jimi ɲen gedi molima. Mi na bara nga kombi, anga kombi ɲe kere, ɲe firi, ɲe saka, a ɲe nani, amara nga kombi ma, Mamadi nga kombi ma. Ay Jamin nga kombi ma, maninke biri nga kombi ma, ana vidéo koy, de zaworo a zaworo. Mamadi Doumbouya ay tini biri. Alma vidéo we, dankadel. Mo si bana ya ko ka fula nane ni, mi tonga mi irsu, mi yonu fa be so ni fule biri nga kombi ni, mo ni nga kombi ma, ya nga kili gaburi kwa do. Mu sebula ma ne ga famille biri ma. Après, o nara ɲo tribunal fote tabe. Ini na, ma fala des États-Unis, mais Europe be. Ini na dede. On va composer les plaintes. Ici, c'est l'argent qui parle. C'est l'argent qui parle. Moi, je prends garantie là maintenant. Eti on garantie. Ono mati, ono fulbe, c'est-à-dire, mone warata on quoi. On hulata hersa, c'est-à-dire, hersa warata on. Ɓe no jooɗi ñande o ñande ko yennugol nene fulɓe tun. Mais venez nous donner le bilan de Mamadi Doumbouya, non? Le bilan de Mamadi Doumbouya, c'est de mentir, arrêter les gens, assassiner les gens, attraper les enfants des gens, le papa des gens, les mamans des gens, les mettre en prison, tuer les gens. Vous n'avez pas vu comment il a assassiné Sadiba Koulibaly et Toumba? Kilo. Hein? Le maudit là aussi voulait se préparer pour dire qu'il va être président. Il veut tromper Mamadi Doumbouya. Il sort un livre, un démagogue comme ça là. Plus démagogue que Mamadi Doumbouya, Kilo. Il pensait qu'il était trop intelligent. Il a sorti un livre. Il a fait le bac au Burkina. Porotoso. Eh, non, le pays là. Portez-vous bien. Donc, Kamsar CBG, demain on va continuer le live. Et portez-vous bien, partagez le petit direct là dans tous les groupes. Leyɗo Porto ɗo hannde, Europe ɗo, hay gooto yaltuɗo ɗo yenni neene pullo ɗo wo. Men yennay neene makko haa men irta fure neene makko on ka gaburi. Si men gayni waɗde ɗum jooni, men yaha kadi men lanna ka justice, men sakkitoro ka justice. Si men yewti non ka justice, ko ɗon on tigi anndata, ana, ah, leyɗo Porto ɗo ko mbuɗi, c'est l'argent qui parle. Ko ɗon on tigi anndata, pour insulter une ethnie sur les réseaux sociaux, c'est un délit. C'est un délit pénal même. C'est 2 ans, 6 mois de prison, 7000 euros d'amende à payer. Tolérance zéro. Vous pouvez sortir et insulter la maman d'un blogueur ou communicant là, comme vous voulez. Guinée Kombi, numéro mara, Moussa Mami Rifari. Maintenant, on a Anga Kombi. Hana Sari Ekolo, s'il connaît la loi, il va suivre ses avocats, il va aller déposer une plainte. Vous allez vous rencontrer au tribunal. Tu vas dire devant les juges en France ou en Belgique, partout là, en Europe ici là. Tu vas dire au juge là pourquoi tu as insulté sa maman. C'est une condamnation. Donc il va se constituer partie civile. Il va demander que tu lui dédommages 10 000 euros, 7 000 euros, 5 000 euros. C'est fini. On te met en prison 2 ans, 6 mois. Vous jouez avec les mots ici là. Ici, nous ne sommes pas en Guinée. Nous ne sommes pas en Guinée où la justice appartient à la famille de Mamadi Doumbouya. Des bâtards comme ça là. Donc portez-vous bien, à demain.